السلام عليكم. الحلقة ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفو الدرس تاع l'inflation في l'économie générale اللي كيف ما طلبتوه بزاف وعدتكم انني غادي نديرو. اولا غادي نبداو في l'inflation بواحد la définition. L'inflation est l'augmentation générale et durable des prix de biens et services. Donc كاين واحد définition مفهومة و simple، هي ملي كيطلع le prix نتاع les biens et services، اللي ما بالعربية هاد l'inflation هي التضخم. دابا غادي نشوفو les types ديال l'inflation. كما كتعرفوا هاد الدرس ديال l'inflation يعني ما فيهش les informations بزاف قدر ما فيه الحساب. تقريبا في les examens دائما كيكونوا غير الحساب، ما كيكونوش les définitions، انك يطلبوا مثلا منك les définitions ولا تشرح لهم. اولا غادي نبداو ب la stagflation، un fort taux d'inflation accompagné par un taux de chômage élevé. هذا مثلا يقدر يعطوك مثلا شي document ولا شي دولة مثلا عندها les statistiques ديالها، يقول لك واش عندها la stagflation ولا la désinflation ولا déflation. المهم la désinflation، c'est un ralentissement du taux d'inflation entre deux années. هاد la désinflation كيكون un ralentissement ديال le taux d'inflation مثلا غير ما بين عامين او 3 سنين، مدة قليلة كيكون واحد ال ralentissement بشوية. اما la déflation، c'est la baisse durable et continue du niveau général des prix. La déflation يعني كتكون على دايما، مثلا على واحد المدة ديال 10 سنين ولا 15 عام و le taux ديال l'inflation هاود. ودابا غادي نشوفو la partie الاساسية واللي هي الحساب، واللي هي les mesures d'inflation au Maroc. اولا غادي نبداو ب l'IPC والطريقة باش نحسبوه. كما كتشوفوا الطريقة، l'IPC des produits alimentaires fois la pondération des produits alimentaires plus l'IPC des produits non alimentaires fois la pondération des produits non alimentaires، le tout sur 100. L'IPC مثلا خرج لينا 117، donc la lecture غادي تكون بحال هكا: le niveau général des prix à la consommation a augmenté de 17% en 2017 par rapport à 2006 au Maroc. هذا يعني واحد la lecture هذه اللي دائما كتكون هكا. وعلاش كنديرو par rapport à 2006؟ Parce que c'est l'année de base. ودابا غادي نشوفو كنديرو نحسبو le taux d'inflation. Taux d'inflation القاعدة ديالو سهلة، اللي هي l'IPC 1 moins l'IPC 0 sur l'IPC 0، يعني العام اللي قبل العام ديال اللي باغي تحسبو. مثلا هاد العام كدير l'IPC ديالو moins l'IPC ديال العام اللي قبل sur l'IPC العام اللي قبل fois 100. مثلا خرج لينا 1.4%، غتكون la lecture بحال هكا: le niveau général des prix à la consommation a augmenté de 1,4% en 2016 par rapport à 2015 au Maroc. يعني هذا كتكون ما بين عامين، العام اللي راك فيه والعام اللي قبل، en 2016 par rapport à 2015، ماشي بحال l'IPC كنردو par rapport à l'année de base. المهم دابا غادي نشوفو واحد l'exercice باش تقدروا تحاولوا تفهموا مزيان. هذا je pense la partie ديال l'inflation اللي تحطت في 2015 في l'examen. كما كتشوفوا الطابلو شنو فيه، عطاهم l'IPC ديال 2014 اللي ما كاينش. واول سؤال هو lisez les données en gras soulignées، يعني خصنا نحاولوا نقولوا شنو هما. 121.3 l'indice des prix des produits alimentaires en 2013 و la pondération 58.54%، le coefficient de pondération ديال l'indice des prix des produits non alimentaires. غادي نجاوب على السؤال الأول. السؤال الأول، 121.3 هذيك le niveau général des prix à la consommation des produits alimentaires a augmenté de 21,3 en 2013 par rapport à 2006 au Maroc. 2006 اللي دايما l'année de base اللي كنرجعو ليها. وغادي نفوتو ل 58.54 la pondération، كنقولو c'est la part des dépenses non alimentaires dans le budget de consommation total des ménages marocains، ولا نقدرو ما نديروش les ménages، total des Marocains s'élève à 58,54%. ودابا غادي نشوفو السؤال الثاني. اللي هو calculer la donnée manquante du tableau، اللي هو l'IPC 2014. القاعدة كما تشوفوها اللي déjà عندنا، وغادي نعوضو ونحسبو. كاين 120 fois 41,46 plus 108,7 fois 58,54 sur 100 كتعطينا 113,38. وإلا جينا هنايا، ما طلبوش منا نديرو la lecture، بصح الا جينا نديرو la lecture غادي تكون le niveau général des prix à la consommation a augmenté de 13,38% en 2014 par rapport à 2013. ودابا السؤال الثالث اللي هو calculer et liser le taux d'inflation au Maroc en 2014. Taux d'inflation عندنا القاعدة ديالو كيف كتشوفوها، وغادي نعوضو ب l'IPC، هي هاديك 113 اللي لقيناها moins 112,9 sur 112,9 عطاتنا 0,42%. و la lecture غتكون هكا: Le niveau général des prix à la consommation a augmenté de 0,42 en 2014 par rapport à 2013 au Maroc. وهذه هي la lecture. يعني هاد الدرس شوية ساهل، ونتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا. الدرس الجاي ان شاء الله، خليو لي اقتراحات في les commentaires، ولا عنده اي سؤال يراسلني هنايا او في la page، وشكرا على المشاهدة.